In Hospitalet, een voorstad van Barcelona, is 3 op de 4 kiezers thuisgebleven. Hier wonen relatief veel migranten, zoals de Catalanen ze noemen, mensen uit andere delen van Spanje. Maar ook veel Catalanen die niet zitten te wachten op een onafhankelijke republiek Catalonië. Ik ben partidario de una España unida. Cataluña con España, España con Cataluña. Esto la independencia va a crear más paro. Empresas que se van a marchar de aquí. O sea que yo la independencia sinceramente no la veo. Creo que ha sido todo un fallo de ello entre unos y otros. ¿Y sabe a quién nos va a tocar perder? A los mismos, a los trabajadores. Y nada más. De separatisten vormen een kleine maar luidruchtige minderheid. Net als in andere steden en dorpen in Catalonië kwamen ze om 12 uur naar het stadhuis om te protesteren tegen het politiegeweld van gisteren. Ze hebben het stadhuisplein even helemaal voor zichzelf. Nou ja, bijna helemaal. Me siento más catalán que todos ellos. ¿Me entiende? Porque ellos no han hecho aquí nada. No han luchado por subir de este país. ¿Me entiende? Y muchos te dicen que has venido aquí a comerte la comida de ellos. No, señor. Nosotros vinimos de Andalucía con el dinero para comprar aquí 2 viviendas. De harde opstelling vanuit Madrid heeft gematigde Catalanen in het kamp van de separatisten gedreven. Bueno, yo tengo un sobrino que el que le hirieron en el cuello. Y a mi sobrina le pegaron, con lo cual... Iba a votar en blanco, en realidad. No iba a votar ni que no ni que sí, iba a votar en blanco. ¿Y votaste sí? Y voté que sí, igual que mucha gente, por la vergüenza del país. Tenemos que relajarnos y tenemos que aprender a dialogar y a convivir juntos. Y creo que este es un momento histórico muy importante para la convivencia en Cataluña y en España.